Iyi ndirimbo ni Good Morning Beautiful, yaririmbwe na Steve Holy. Umusobanuzi aracari wa wundi ni Barekayo Valente. Good Morning Beautiful birasiguye ngo mwaramutse mwiza, mwaramutse mwiza wanje, ijoro ryagenze rite? Ijoro ryanje ryagenze neza, ndagufise mu ruhande rwanje, kandi igihe mfunguye amaso yanje mbona agasura kawe keza, maze nkagira igitondo ciza. Sinari gushobora kubona umuco, sinari gushobora gutandukanya umunsi n'ijoro, nta mpamvu nimwe nari mfise ikintu co kwitaho. Ariko guhera wa munsi twahura, nshobora kubona umutwenzi, kuko ndazi ko uzoba uhari. Mwaramutse mwiza, ijoro ryagenze rite? Iryanje ryagenze neza, ndagufise mu ruhande rwanje, kandi igihe mpumuye amaso yanje mbona agasura kawe keza, maze nkagira igitondo ciza. Iyi ndirimbo ni Good Morning Beautiful, yaririmbwe na Steve Holy. Umusobanuzi ni Kavao. Uyikunze ukore subscribe kuri YouTube channel Barekayo Valente Translator, hanyuma wifurize igitondo ciza ukunda. Good Morning Beautiful. Nta kibazo na kimwe ngira n'igihe imvura iba iriko iragwa hanze, kuko ngaha mu nzu sheri ndi kumwe nawe, akazuba kana gaca ibibatsi. Mwaramutse mwiza, ijoro ryagenze rite? Ijoro ryanje ryagenze neza, ndagufise iruhande rwanje, kandi igihe mpumuye amaso yanje mbona agasura kawe keza, maze nkagira umunsi ufise igitondo ciza. Igitondo ciza. Good morning beautiful, good morning beautiful. Mwaramutse mwiza, mwaramutse mwiza. Indirimbo ya Steve Holy, Good Morning Beautiful Day. Mwaramutse mwiza, mwaramutse mwiza, mwaramutse mwiza, mwaramutse mwiza. Niyo ndirimbo twariko dukurikirana ubusobanuro yaririmbwe na Steve Holy. Umusobanuzi akaba yarakiri. Iyi ndirimbo ni Good Morning Beautiful, yaririmbwe na Steve Holy.